Guys, tanawa ninyo guys, oh. Yan yun eh, pagtirada sa sting guys, oh. Huluan ba? Oh guys. Tawa lang guys, oh. Huluan, limpyo kayo na. Tangan na yun, oh, kanang kuhan. Saan eh? Jubos. Wow! Di batil, ay. Yun. Oh, jubos, libangan. Aturok. Miksa na. Oh. Waan na. Tulura na, eh. Yun. Sa kag-case ng sting. Hala, im na pa ni, we. We, ano na yung sting na yun, game mo na, we. Butang pressure. Wala. Sting na. Yawa. Wala, sting na, eh. Silyado pa. Regyares Market. Kurot. Pagkatibay na lang sa sting, eh.